Жакъа нилъ хӀисаб гьабе, гьагъадин рачахъараллъун, цеги нагӀана щвараллъун рукӀуна нилъ, Аллагьас жиндир гӀелму лъай кьурав чиясе Аллагьас кьураб жо буго асил абизе лъачӀони. Цинги гьаниги цӀалун, цинги заграницаги ун, 10-20 саналги ран, докторскийги защищать гьабун рачӀуна гьанире. Дозда гӀемер гӀакълу бихьун букӀуна, гӀайиб гьечӀо щибниги. ВатӀанги тун, рукъги тун, къватӀиб цӀализе кканани, бигьаяб жо гуро. Сардалги рорчӀун рукӀуна, гӀакълуги бихьун букӀуна, ракъун къечонги рукӀуна. Амма букӀуна гьоркьоб, амма, но. Досда лъазе ккола, дица тӀалаб гьабун щвараб жо гьаб буго. ТӀалаб гьабичӀониги, гьасие кьурав чи Аллагь вуго абизе лъазе кӀвечӀолани. Цинги гӀелму букӀуна нилъер, Аллагьас нилъее кьураб чорхол гьунар, память, гӀакълуялдалъун щвараб, цоги букӀуна Аллагьас кьураб. Аллагьас кьуралдалъун хвасарлъула, жинцаго щваралдалъун дун-дун ахӀулаго гьалаклъула.